Ay, naka-video pala. That's it. Petit. Petit. Yan. Happy birthday, Mac. Happy birthday, Maxet. Ang cute. Neto. Oh, tara. Merry Christmas. We're documenting. Happy birthday. Huh? Documentary. Happy birthday. Ano yan? Puro. Huli. Ito. Go. Happy birthday! Happy. Oh, wala naman sa tayo yung pagkanta. Happy birthday to you. Oh, Tagalog. Happy birthday. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang, maligayang. Maligayang bati! Korean. Enasuga! Hamnida. Enasuga. Hamnida. Make a Make a wish. Sana. Hindi na ka matambakan. Yay! Ano masasabi mo? Wala kayo mabali. Thank you so much. I will appreciate. Iyak na. Wish. Okay, ah. ka siya. Sana. Gumaling na siya. Hindi na magkasama. Hindi mo ina-expect? Sabi niyo ano wala eh. Di tapos ano. Yun na. Kain. Tanggalin mo na happy birthday. Taste test. Rosé. Taste test. Dali na. First bite. Ay, nahulog. Ano ba naman ito? Ano ba yan? Babe, gutom na ako. Nanginginig siya. Tama. Okay, bye-bye. So, yummy. Malinam na. Ice cream, yummy. Kakain well. Mamili na. Ay! Pengi ako. Makainin yung kandila. Oh, save yan sa ano, sunod na. Wala na.